Snei lŏ hĭn lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê ênuê êpul. Ƀing găp khăp iêng anak ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam leh anăn hlăm čar tač êngao. Anei asăp blŭ Rađê jing asăp blŭ čiăng yăl dliê. Mâo lu mta klei truh êjai drei dôk hdĭp ti dlông rŏng lăn ala anei. Kơ grăp čô drei tuôm ƀuh leh tuôm hmư̆ leh. Ti krah rŏng lăn ala anei ñu mâo lu boh čar bŏ hŏng klei rŭng răng. Leh anăn lu boh čar bŏ hŏng klei ruă tưp truh. Leh anăn lu boh čar bŏ hŏng klei ư̆ êpa, wĭ hyưt djăt bla, dŏ anei jing drei amâo lŏ mâo bi ngăr ôh. Msĕ si hlăm châu Âu dih, ñu mâo klei rŭng răng prŏng, msĕ si ti čar Ukraine, leh hŏng Nga, klei blah ngă ka thâo tuč ruĕ ôh, leh anăn phung Israel hŏng phung Palestine, jing drei ƀuh klei bi knăl kơ jih jang anak mnuih dôk hdĭp ti dlông rŏng lăn ala. Jing lu boh čar rŭng răng ti dlông rŏng lăn ala anei. Drei ƀuh leh anăn lu klei knap mñai, klei ư̆ êpa ti dlông rŏng lăn ala anei. Leh anăn klei ruă tưp, dŏ anăn drei ƀuh leh sơăi leh. Ti krah lăn čar ti dlông rŏng lăn ala. Ƀiădah mrô sa drei kñăm kơ ala dap kngư Đêga drei ti Việt Nam dih. Dŏ anăn, kyuadah lăn ala êa djuh pưk hma mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Lăn ala aduôn aê Đêga drei. Drei hdĭp kơ anăn êbâo, êbâo, êbâo thŭn leh mnuih Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư anăn. Amâo djŏ mrâo ôh. Jing drei ƀuh mâo lu mta klei dleh dlan. Djuê ana drei dôk hdĭp kơ anăn bŏ hŏng klei huĭ hyưt, bŏ hŏng klei djăt bla, kyuadah lăn ala ngă pưk hma amâo lŏ mâo ôh. Lăn mdơ̆ng sang kăn mâo lei. Lăn tơl dơr asei mlei drei djiê kăn lŏ mâo lei. Anăn jing sa klei ênguôt yơh drei ƀuh dŏ anei. Sĭt nik ƀuôn sang Đêga drei hmư̆ klei dliê anei jing ñu plăk wĭt plăk nao. Kyuadah klei truh kơ ƀuôn sang drei ñu truh sĭt. Kơ grăp boh kwar. Dơ̆ng mơ̆ng Kon Tum dih hŏng truh kơ Gia Lai, Dak Lak, Phú Yên, Lâm Đồng, Dak Nông, Bình Phước, na, hŏng truh kơ Đồng Nai dih. Lăn ala mnuih ƀuôn sang Đêga drei, tui si aduôn aê drei ñu tuôm yăl dliê. Đưm đă lă êlâo, mnuih ƀuôn sang Đêga drei hdĭp iêt ênang, hơ̆k mơak, amâo mâo klei huĭ djăt kbla ôh. Čiăng ƀơ̆ng mnơ̆ng mnuă jăk siam nao ñŭ hlăm dliê kmrơ̆ng, msĕ si hlô mnơ̆ng nao lua mnah, ƀuh yơh. Tơdah čiăng ƀơ̆ng, bŏ hŏng klei lưh pưih, amâo mâo klei dleh dlan ôh, amâo mâo klei čhĭ blei mnia ôh, mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Čiăng ƀơ̆ng kan jĭk nao hlăm êa, wah, sač jao, Êđê drei leh mbŏ hŏng êman, mdah hŏng kbao, mă riêng hdang, jing bŏ hŏng klei lưh. Drei ƀuh boh nik nak ñu, dơ̆ng mơ̆ng hruê 30 mlan 4 thŭn 1975. Dơ̆ng mơ̆ng hruê anăn yơh jing hruê mnuih ƀuôn sang Đêga drei luč lăn čar. Luč amiêt, luč awa, luč ayŏng, luč adei, luč djuê ana. Klah anak hŏng amĭ, klah anak hŏng ama, anăn jing sa klei ênguôt hnĭng prŏng kơ djuê ana Đêga drei. Tuh êbâo čô săn asei hlăm sang war mnă. Djiê đa tlaih, yua mgang lăn čar, yua mgang djuê ana, yua khăp kơ klei êngiê. Leh anăn yua khăp kơ klei kpă ênuah, yua khăp kơ klei đăo. Dŏ anei drei dưi djă pioh, drei dưi yăl dliê, čiăng kơ phung ƀuôn adei êkei mniê, mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Phung hđeh mrâo, rŭ kơ prŏng brei diñu thâo hmư̆, thâo ƀuh, dưi djă pioh. Nanao, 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 nanao. Kyuadah mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Tal sa, drei kƀah hlăm klei čih hră mơar. Tal dua, drei kƀah hlăm klei yăl dliê. Anăn jing sa klei ênguôt kơ djuê ana Đêga drei. Djŏ si djuê ana arăng mkăn jing arăng čih, ñu kjăp hĭn, arăng pioh, ñu kjăp hĭn, msĕ si djuê ana Khmer Krom. Arăng čih về lịch sử arăng ñu kjăp arăng djă pioh, kyuadah arăng ti arăng đăo msĕ si đăo Phật, ƀiă. Phung dŏ Phật giáo yơh čih, msĕ si Čam, msĕ mơh, arăng čih lịch sử arăng, ƀiădah drei Đêga drei wĕ. Jing dlê đuč jing. Aê dlê kơ amĭ ama pô, amĭ ama pô lŏ dlê kơ anak čô pô, pô lŏ dlê kơ anak pô, anak pô lŏ dlê kơ čô pô, čô pô lŏ dlê kơ čĕ, jing jih jang. Klei yăl dliê anăn msĕ si dŏ truyền thuyết, klei yăl dliê anăn jing wĕ. Tăp năng mâo anôk djŏ, tăp năng mâo anôk soh, tăp năng boh blŭ yăl dliê ñu ƀĕ hĭn, tăp năng boh blŭ yăl dliê ñu ƀiă hĭn, msĕ si ñu ƀơ̆t hĭn. Kyuadah drei yăl dliê msĕ si yăl dliê nanao, nanao, nanao yơh jing na, jing drei ƀuh msĕ si arăng klei ƀăng bhê anăn. Bi arăng klei ƀăng bhê wĕ arăng čiăng kơ chính xác, djŏ tui si klei bhiăn. Arăng mă klei, arăng mkă, arăng dhiăng, arăng čŭt giê. Jih jang ñu mtăp đơr kăn mâo dŏ ƀơ̆t lei mơh. Bi drei, drei klei ƀăng bhê wĕ drei amâo lŏ čŭt giê ôh, drei kliêng, kliêng ƀiă na, ñu chênh lệch yơh. Snăn klei drei yăl dliê kơ djuê ana Đêga drei. Djuê ana drei djiê lu snăk yơh, dơ̆ng mơ̆ng đưm đă lă êlâo tui si yang aê kâo yăl dliê. Prăng hriê ngă kahan kơ Prăng, ƀiă. Na, Amêrik hriê ngă kahan kơ Amêrik, ƀiă. Yuăn Dhŭng hriê kiă kriê ngă kahan kơ Yuăn Dhŭng. Yuăn Dưr hriê ngă kahan kơ Yuăn Dưr, knhal tuč djiê mang. Na, drei ƀuh djiê mông mang yơh, ƀuôn sang Đêga drei, phung ƀiêt ba drei. Săn asei. Jing săn asei kơ lăn čar, jing săn asei kơ arăng êgar. Mgang lăn čar, jing mgang brei kơ arăng êgar. Anăn jing drei ênguôt. Drei ênguôt, drei hnĭng. Ƀiădah drei mơak mơh, msĕ si mâo phung Prăng. Ñu hriê ba klei đăo khŏp ti krah lăn čar, ala dăp ngư Đêga drei ti Việt Nam. Dŏ anăn jing drei mâo klei hơ̆k mơak. Leh ñu mtô mjuăt mnuih ƀuôn sang Đêga drei, thâo čih boh hră, thâo dlăng boh hră, thâo ƀuh klei knhăk knhâo mơ̆ng diñu, jing dŏ anăn jing sa klei jăk kơ djuê ana Đêga drei, jing drei ăt mơak mơh. Truh phung Amêrik hriê msĕ mơh, arăng mtô mjuăt ƀuôn sang Đêga drei, hlăm bruă lĭng kahan, ƀiădah hlăm nai kai, đa nai êa drao, đa khua pô mtô, pô mtô klei Aê Diê blŭ, hưn klei mrâo mrang jăk. Anăn jing drei ƀuh sa klei yuôm kơ djuê ana Đêga drei. Ƀiădah mâo lu anôk drei hriăm. Ƀiădah drei amâo mâo dưi djă pioh, leh anăn kăn dưi hdơr lei mơh. Jih jang phung ƀĭt wa khua mduôn drei. Phung dŏ aguah arăng ƀâo lŏ arăng yap ƀiă đuč jing dôk. Lu kơ djiê. Anăn jing drei ênguôt lu kơ djiê, lu kơ luč. Bơ dơ̆ng mơ̆ng knŭk kna cộng sản ñu kiă kriê dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975. Đa klei ñu yăl dliê hlăm lịch sử jing ñu yăl dliê klei găl kơ ñu. Klei djŏ kơ ñu. Ñu lač ñu blah Prăng yơh, ñu amâo mă čar. Blah Mi yơh, ñu amâo mă čar, ñu lač. Ñu amâo lač ôh, ñu blah mă lăn Đêga drei. Bi rai mnuih ƀuôn sang Đêga drei, ñu amâo lač ôh, ñu bi hgăm jih klei ñu ngă kơ ƀuôn sang Đêga drei hŏng truh ară anei hĭn. Ƀuh msĕ ară anei hĭn ñu kỳ thị chủng tộc mă ai hŏng mnuih Đêga drei. Ñu phân biệt đối xử hŏng người bản địa drei, drei ƀuh rõ ràng drei hdĭp hŏng diñu. 49 năm drei hdĭp, amâo mâo klei tŭ dưn kơ djuê ana Đêga drei ôh. Klei đăo ñu kăn brei klei êngiê kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Na, bơ Yuăn diñu wĕ klei đăo wĕ êngiê, dlăng dŭm čiăng ngă. Êpul, ê ƀuh yơh. Anăn jing drei ƀuh drei ênguôt mă ai yơh mnuih ƀuôn sang Đêga. Kơ djuê ana Đêga drei klei hriăm hră mơar, tơdah drei hriăm truh ênuk ñu kăn yua lei mơh. Ñu yua wĕ, jăk hĭn phung amâo thâo. Jăk hĭn phung mluk, ñu mă phung amâo thâo, ñu mă phung mluk, bi rai phung knhâo. Bi rai phung knhâo thâo mĭn, bi rai phung mâo klei mĭn thâo ƀuh. Êlam kbưi, phung anăn ñu bi rai. Đêga drei mơ̆ng đưm, dơ̆ng mơ̆ng ênuk ti Bi Liêu, ti Blŏk, ƀiă phung krŭ đưm dih na, drei ƀuh phung anak knhâo lu Đêga drei, ƀiădah ñu mă phung dŏ amâo thâo ƀuh anăn. Phung anăn yơh bi rai phung knhâo, drei ƀuh leh. Msĕ si arăng dlê kơ Ama Huai Luyên. Ama Huai Luyên ƀuôn Kram, xã Ea Tiêu, huyện Krông Ana, hĭn huyện Cư Kuin. Na, drei ƀuh jih jang arăng dlê. Na, jing wĕ dŏ anăn wĕ ƀuôn sang Đêga drei srăng čih pioh hlăm lịch sử. Snăn. Drei ƀuh klă, ñu mâo lu êlan hră mkăn msĕ dlê kơ Ka Tiêng anăn ƀuh yơh. Ka Tiêng ngă kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei, čăm biêng Đêga drei ƀuh yơh. Đa joh jơ̆ng joh kngan kĕ hŏng điên ƀiă dŏ amâo tuôm ngă brei ƀuôn sang drei ư ngă mơh. Na, dŏ anăn drei anei hĭn wĕ drei ka mâo klei dưi drei yăl dliê msĕ snei. Sa hruê êdei wĕ leh mâo klei dih arăng srăng čih djă pioh. Msĕ si Thu Êban anăn, tal ñu mrâo ra trường đại học an ninh ƀiă. Msĕ si drei lač ñu čăm arăng mơai, ñu čăm đa mă pui, đa tuč mlô kang arăng. Ƀiă hah pha ñu čăm, čăm ñu bài số 1 tơm yơh. Thu Êban an ninh công an tỉnh Đắk Lắk. Kyuadah lu drei bŭč ƀâo anăn ñu jing ñu dơ̆ng jam ƀiă ară anei hin. Sa dua ƀiă ñu đuĕ nao kơ mduôn leh. Ƀiă. Snăn. Drei ƀuh msĕ si Pă Thiêp hin, Pă Thiêp ñu ktang mơh. Philip ñu ktang mơh. Msĕ si lu êpul mniê ti huyện Buôn Đôn anăn. Ñu nao ti sang dŏ pô mtô êkrĕč mnă lu phung ƀai sat. Tui si čiăng blŭ msĕ si phung amâo mâo djŏ phung hriăm hră mơar ôh. Msĕ si phung amâo mâo trình độ, amâo mâo văn hóa anăn, blŭ msĕ si drei lač wĕ. Blŭ boh dưi, boh jhat đuč, anăn drei ƀuh jing drei sa klei ênguôt kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Dŭm leh arăng brei prăk mlan ƀiă, 5 triệu, 6 triệu, 8 triệu. Anăn, mdŏ tloh, djăp rông, anak čô, mô̆ anak kăn djăp, ih ƀuh yơh, amâo djăp ôh. Knŏng ñu ngă ktang, anăn bi rai ƀuôn sang anăn lŏ thêm hĕ lương 2 triệu, 8 triệu jing 10 triệu, ih ƀuh yơh, anăn, drei ƀuh snăn. Drei ƀuh arăng yua drei, ƀiădah mnơ̆ng dŏ arăng mă kơ drei, lăn čar, mnơ̆ng dŏ drei mâo. Lăn čar drei dlê, kmrơ̆ng, boh tâo. Ñu hlăm lăn ala drei ñu mâo lu dŏ yuôm. Dlê kmrơ̆ng, boh tâo, ksuih, bô xít anei, bô xít anei, anăn, kphê anei, ksu anei, tiu anei, sầu riêng anei, ƀiă lŏ anei, leh anăn boh tâo yuôm anei, čư̆ dlông mơh, msĕ čư̆ Giáng sinh anei anăn. Drei wĕ tơdah drei mâo knŭk kna ênuk đưm dih, mdơ̆ng mơ̆ng ênuk pô ala čar čhiăm Malai, Singapore. Djuê ana Đêga drei mdrŏng. Kâo dưi lač msĕ snăn yơh. Mdrŏng nhất Đông Nam Á tăm yơh. Leh anăn lăn drei siam. Lăn drei amâo djŏ phải mang. Lăn siam msĕ si lăn drei nhất Đông Nam Á mơh. Dưi pla kphê, dưi pla sầu riêng, dưi pla ksu, dưi pla kbâo. Ih ƀuh yơh. Dŏ hàng ñu pia wĕ, ih dưi xuất khẩu hlăm čar tač êngao sa anăn. Ksu anei ih dưi anei, kphê ih dưi anei, tiu ih dưi anei, sầu riêng ih dưi anei, kbâo anei ih dưi anei, kbâo anei, leh anăn wĕ anak kñŭl anei ih dưi anei. Anăn, lŏ drei prŏng. Tač lŏ ih ƀuh yơh, anăn lăn ala drei pưh hma drei. Amâo djŏ ai mang ôh, ƀiădah ƀuh ară anei hin drei luč lăn čar dlăng kơ drei msĕ si ai mang. Ƀuh yơh, hŏng ƀun ƀin, anôk mdơ̆ng sang kăn mâo, anôk ngă lŏ ngă hma kăn mâo, jih bha arăng êgar. Anăn, tơl asei mlei djiê anăn, djuê ana drei Mnông, ti Dak Song ti djiê anăn, tơl mlŏ mâo anôk dơr djiê, lăn dơr djiê anăn, lăn digơ̆ pioh dơr djiê ngă msat. Anăn pla hĕ phê, kơ anăn ih ƀuh yơh. Anăn, ƀuôn sang kơ mâo tŭ ă, ƀuôn sang leh lăn ala dŭn ai hmei đất đai của tổ tiên leh, leh anăn anôk hmei dơr djiê mơ̆ng đă mơ̆ng đưm leh djŏ mrâo anăn ôh, ih ri ngă hmei lưh plưh ba mă phê, anôk ngă mă ƀiă đo hŏng xã, xã hŏng huyện, ƀiă jing ngăn ñu sa anăn, djŏ ôh mnêč hdră êlan drei čiăng mă lăn drei. Djŏ sa bĭt anăn ôh, ñu mâo lu anôk. Klei kơ lăn anăn. Klei kơ lăn arăng ngă msat, ƀiădah dŏ klei arăng yua mplư. Đa arăng mplư ƀiă đo ih, đa arăng brei ih mưn prăk, đa vay dŏ anei dŏ dih, anăn arăng ƀuh lăn ih siam jăk, anăn arăng mplư mă, ih lưh pưh, ih lưh pưh. Anăn jing drei ƀuh ênguôt čŏk hia ur krao yơh. Ƀuôn sang Đêga drei mô̆ bi msao hŏng ung, ung bi msao hŏng mô̆. Anak drei jing ênguôt yơh, anak ƀiă msĕ si anak êrĭt, amâo mâo amĭ, amâo mâo ama. Kyuadah ih mâo lăn kah ih hdĭp, Đêga drei. Mâo lăn lŏ, mâo lăn hma kah drei hdĭp. Kyuadah drei hdĭp hŏng lŏ, hdĭp hŏng hma, hdĭp hŏng ktơr êtak, mdiê kkuê, ƀiă. Kmŭn ktơr, klei bhiăn Đêga drei yơh anăn. Anăn, huă blăm năm thŭn, čuh êmô čuh êbao. Ƀiă, iêu ƀuôn yŭ ƀuôn ngŏ đru ƀơ̆ng. Amâo mâo dleh blei ôh, ih kăn djă thiệp mời lei. Bi ară anei hin, si ngă ară anei hin, ti ñu ngă. Ih ƀơ̆ng huă ñu iêu dàn nhạc, ñu brei phung kă mkăn mkra, mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, nao djă ba thiệp mời, drei lei wĕ, mất tình đoàn kết, luč klei gŭm guôp. Ƀiădah knŭk kna cộng sản ñu lĕ mâo klei gŭm guôp, ñu lĕ ƀiădah drei ƀuh wĕ luč klei gŭm guôp. Ƀuôn sang Đêga drei đưm đă lă êlâo dih, dơ̆ng mơ̆ng trước năm 75, dơ̆ng mơ̆ng đưm dih leh anăn sau năm 75 ăt kâo dôk hdơr mơh ti ƀuôn Êa Khit, ƀuôn kâo pô anăn. Sang aê kâo thời bao cấp. Ngă sang Êđê dlông, ngă sang Êđê ƀiă. Leh anăn ƀơ̆ng huă iêu, ƀuôn jŭ, ƀuôn ngŏ iêu, čuh êmô yơh, ƀiă. Ƀuôn sang amâo duah djă thiêp ôh. Arăng ƀơ̆ng huă čuh êmô kbao mnăm kpê, kpê čeh, ƀiă leh, kpê čeh čuh êmô kbao anăn wĭt anăn lŏ đŭng čĭm mơh. Sa nung, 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 nung wĭt kơ sang anăn. Diñu mâo mơh msĕ hŏng drei, amâo mâo ôh. Amâo mâo klei gŭm guôp ôh, Yuăn, ƀiădah klei ƀai, klei jhat mâo. Anăn. Drei thời bao cấp kâo dôk ƀuh anăn ti ƀuôn Êa Khit kâo pô anăn, djŏ ƀuôn arăng mkăn ôh, kâo yăl dliê kơ klei djiê anăn. Ƀuôn Êa Khit. Drei čiăng lač về thời bao cấp yơh. Trước năm 90. Ñu pia bao cấp leh anăn, năm 90, 80 pơdlông anăn. Kâo ƀuh kâo pô, amâo djŏ arăng duah yăl dliê, kăn djŏ aê aduôn kâo yăl dliê mơh anăn, mâo yơh hlăm ƀuôn djiê. Djiê anăn arăng nao dơr. Ƀuôn jŭ ƀuôn ngŏ nao mơ̆ng ai tăm ñu dơr ƀiă. Nao dơr djiê anăn kơ jing nao wĕ. Arăng nao bi juh kah mbha klei ênguôt hŏng gŏ sang pô djiê anăn, tui si klei bhiăn Êđê drei kah mbha klei ênguôt, jing amâo mâo đăo ôh jing. Jing ăt mâo mơh phung đăo, tal wĕ lu ka đăo ôh. Ƀiă. Nao huă ƀơ̆ng leh tui si klei bhiăn Đêga, knă êsei ƀiă hŏng djam dŏ, hŏng wơr mtei mơh, hŏng mdơ̆k mơh, čuh êmô mơh, dua drei êmô, tlâo drei êmô, arăng čuh mơh arăng lŏ tính toán ôh. Blŏ jih huă ƀơ̆ng tlam hlăm brô 4 mông tlam, 5 mông tlam, ƀuôn sang ñu wĭt ƀrư̆ ƀrư̆, ƀiădah phung dôk mbha čĭm wĕ tơdih. Đŭng đơ anei, lei wĭt anăn brei čĭm, lei wĭt brei čĭm, lei wĭt brei čĭm, lei wĭt brei čĭm, anăn kâo dôk bi hdơr anăn. Bi Đêga drei rõ ràng ñu mâo klei gŭm guôp prŏng, ñu mâo đoàn kết, đại đoàn kết, ƀiădah drei hdĭp hŏng knŭk kna cộng sản anei amâo mâo. Tơdah ñu brei ƀuôn sang Đêga drei, ñu brei klei êngiê, khuăl klei đăo, thâo mâo hội thánh, hội thánh Đêga, Đêga, thâo mâo tổng hội Đêga, drei jing mnuih Đêga, sa si tổng hội Việt Nam anăn. Drei tổng hội Đêga, ñu mâo mục tiêu bang Tây Nguyên. Kâo lač klă mtam yơh, klei bi pôl kă ung mô̆ mơ̆ng guôn, klei amâo mâo guôn thiêp mơi ôh. Kâo lač dơ̆ng mơ̆ng Kon Tum, Gia Lai, Phú Yên, Lâm Đồng, Đắk Nông, ti Đắk Lắk sa ai arăng nao ti anôk djiê anăn, bru anăn. Ti anôk ƀơ̆ng huă msĕ mơh arăng ung thư pŏk tơl amâo mâo anôk dôk mtam lah. Kâo lač klă Êđê drei. Đêga drei. Drei hdĭp ară anei drei hdĭp tưp diñu leh. Tưp Yuăn mơ̆ng Hải Phòng, mơ̆ng Nghệ Tĩnh leh. Mơ̆ng Thái Bình leh. Klei gŭm guôp kăn thâo, arăng ngă jhat sang djŏ gah. Uêñ kăn thâo dŏng, anăn drei tưp mơ̆ng diñu leh ƀiă. Anak čô djup hăt mnăm pê čăm amĭ čăm ama anăn tưp jih. Tlĕ wăt, nao tuč nao sang war. Ih ƀuh yơh. Lu snăk knhal tuč nao sang war arăng krư̆ arăng đăl. Anăn, drei đưm đă êlâo êlâo amâo mâo ôh, snăn mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Phung môn adei, phung anak čô ñu huĭ, mrô sa kơ ñu huĭ kơ amiêt kơ wa. Amâo djŏ ai mang huĭ kuăt, sa si dăng tŭk wê đê drei lač. Kuăt snei tăm yơh huĭ, huĭ thâo mpŭ kơ amiêt, thâo mpŭ kơ wa. Thâo mpŭ kơ aê, thâo mpŭ kơ amĭ neh prŏng, mâo klei bhiăn. Sa si djuê ana čhiăm hdĭp hĭn snăn Đêga drei hdĭp siam. Ƀăng bhă sang, sang Êđê dlông anăn, klei bĕ đăl hĕ snei trông mă giê, snei phưi snăn yơh, mâo mnuih jhŏng đĭ ôh. Mơ̆ng guah leh tlam ăt snăn bơ braih dôk hlăm čeh, dưm hlăm čeh, dôk nao ƀăng čeh, mâo mnuih duah tlĕ wăk ôh. Ară anei hĭn ya lŏ ƀuh tơ lui snăn, sang ih ti mơh, ka lač ôh, tơ anei ñu nao kơh. Anăn, drei ƀuh mdê snăk, ênuk hdĭp. Anăn jing klei kâo čiăng yăl dliê ñu lu, amâo lŏ ƀiă ôh. Grăp hruê, grăp hruê, grăp hruê, grăp hruê klei drei dleh bi ai. Čiăng drei lui hĕ, dŏ amâo mâo jăk, drei djă pioh dŏ jăk. Drei lui hĕ dŏ amâo mâo thâo pap, drei djă pioh dŏ thâo pap. Drei lui hĕ dŏ amâo thâo bi mguôp, drei djă pioh klei bi mguôp. Anăn, drei čiăng msĕ snăn. Msĕ si čar arăng hĭn drŏng sah yơh, msĕ Philippin dih. Msĕ si Indo, Malai, Singapore, ƀiădah arăng mâo klei êngiê Brunei, anăn, Thailand, anăn, bơ Kur hŏng Lao kơ anăn gơ̆ lĕ mnêč, lĕ mnêč kơ cộng sản anăn nao snăn yơh. Lăn pô tăp anei, dŏ anei jăk jăk, lei dŏ jăk kăn thâo kral, dŏ jhat kăn thâo kral, anăn. Dŏ anei bĕ kâo dlê wĭt, ih dlê nao, msĕ si dŏ hmư̆ amâo jăk, anăn. Tui si yang ai kâo yăl dliê anăn. Yang ai yang aduôn. Đơ Đông Nam Á anei hlei thâo pla phê tal êlâo. Đêga drei yơh thâo pla phê êlâo. Đông Nam Á anăn. Kâo ka lač anôk ka mkăn ôh. Đơ čar Đông Nam Á anei hlei thâo pla phê êlâo. Êđê drei yơh thâo pla phê, thâo pla su, ênuk Prăng ih ƀuh yơh. Anăn, ƀuh Yuăn mơ̆ng dưr dê hriê mrâo hĭn diñu wĕ ngă mtô drei ih ƀuh yơh. Anăn, dŏ drei anăn jing kơ diñu. Dŏ diñu wĕ jing kơ drei, anăn klăk jing bê, klei jing ôn Êđê lač ƀuh yơh. Anăn, drei ƀuh klă yơh. Ñu hdĭp bĕ tơdah ñu hdĭp siam, msĕ si čŭ čar arăng drei amâo mâo klei rŭng răng ôh. Djuê ana drei kăn djŏ nanao dŭm anăn ôh, ñu đĭ lar, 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 lar. Ƀuh yơh, anei, djuê ana Đêga drei 1 triệu, đơ Êđê drei 1 triệu kăn mâo lŏ mơh. Anăn. Drei hdĭp ƀrư̆ hruê ƀrư̆ djiê, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ luč, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ luč. Luč liê nanao yơh, ƀuôn sang Đêga drei jing luč hơăi mang. Snăn klei kâo yăl dliê anei kâo mjưh tăp anei. Êdei wĕ ñu srăng mâo lu hĭn klei hdră êlan drei čiăng yăl dliê, klei bi mđĭ ai kơ djuê ana Đêga drei, leh anăn drei hdơr, đru wah lač kơ jih jang phung ayŏng adei, amiêt awa, amai adei dôk ti krah sang war mnă, yua klei tui duah, klei kpă ênuah, klei hdĭp mtăp mđơr, tui duah klei êngiê kơ klei đăo. Ñu mâo truh kơ klei krư̆ đăl čăm biêng, đa truh kơ klei djiê. Jing drei ƀuh jing sa klei ênguôt, msĕ si drei dliê anăn kơ puih blem anăn. Anăn ti Việt Nam krư̆ leh, lŏ ti čar Thái lŏ krư̆ mơh, jing soh klei bhiăn, theo dŏ bộ luật Thái anei jing lŏ krư̆ mơh. Leh krư̆ anăn dôk čar Thái anei, sui mơh ñu dôk. Nao ti čar Mi dê mrâo 4 mlan hŏng djiê, anăn jing drei ƀuh sa klei ênguôt kơ ayŏng adei drei. Klei djiê wĕ, jing drei amâo dưi thâo ôh klei djiê, kyuadah kơ grăp asei drei. Msĕ si arăng iêu anăn. Tơdah drei amâo mâo ôh klei ruă, drei ăt djiê mơh. Tơdah drei mâo klei ruă, drei djiê mơh. Kyuadah msĕ si arăng iêu gai mnăm pê lah truh tur drei, drei mnăm anăn. Drei mnăm yơh. Arăng iêu ih hđeh mrâo tŭ. Arăng khua thŭn tŭ, ƀiădah arăng iêu ih êlâo anăn ih mnăm yơh. Klei djiê drei ăt msĕ mơh klei djiê drei. Snăn yơh hdră êlan klei kâo čar yăl dliê anei jing drei ƀuh sa klei ênguôt kơ djuê ana Đêga drei, msĕ si drei wĕ ayŏng khua drei. Y Ngŭn ƀuh, Y Ngŭn Kđul anei djiê leh, ƀiădah jing sa klei ênguôt prŏng mơh, leh Tum Mlô djiê leh, sa klei ênguôt prŏng mơh, leh Nai Drơk, kơ iêu Ma Jim djiê leh. Anăn jing drei ênguôt snăk kơ ƀuôn sang kơ djuê ana drei jing ƀrư̆ hruê ƀrư̆ djiê, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ luč, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ răm rai, ƀiădah. Ară anei hĭn, knŭk kna Yuăn klin ñu dôk bi huĭ ƀuôn sang drei anei hĭn. Phung đăo dŏ Hội Thánh, dŏ Tư Gia Độc Lập, leh Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên, sang Aê Diê Yang Krist ala dap kngư, leh anăn sang Aê Diê êngiê hjăn kơ djuê ana Đêga jing ñu bi huĭ. Ñu amâo brei ƀuôn sang drei ngă sang Aê Diê anăn ôh, ñu lač pirat, ñu lač, ƀiădah. Leh anăn ñu lŏ mâo klei ñu bi huĭ mơh, ñu nao mă lăn ala, kăm ghă, amâo brei ƀuôn sang ôh, mă ôh, amâo brei ƀuôn sang ngă pưk hma ôh, ñu mă krư̆. Dŭm pluh čô ñu krư̆ ti ƀuôn Êa Măp, ti ƀuôn Lang. Kyua klei kơ lăn. Dŏ lăn dŏ drei lač wĕ thị trấn Ea Pôch, huyện Cư M'gar anăn. Drei ƀuh klă anăn ƀuôn sang Đêga. Mrâo anei ti Gia Lai dê. Klei kơ diñu plah mă lăn ala mơh. Tơl phung lăn lač hmei yơh jing mnuih bản địa, mnuih pô lăn. Người bản địa kơ anei, hmei hdĭp kơ anei êbâo êbâo thŭn leh, ti anôk ih lŏ brei hmei nao, ih mă lăn ala hmei. Hmư̆ mnuih ƀuôn sang Đêga drei blŭ jing drei ênguôt. Tơl ngă lač ih wĭt kơ lăn čar ih ti Hà Nội ih, anăn, anei lăn hmei, jing gơ̆ amâo thâo lŏ blŭ ôh jing. Jih hnơ̆ng leh, tơdah gơ̆ yua klei jhŏng ktang, klei ngêñ, klei krêñ. Ñu lač kơ gơ̆ chống đối, ñu lač ƀiă phản động, ñu lač ñu krư̆, ñu đăl, ñu čăm, ñu bi mdjiê, anăn, anăn gơ̆ huĭ jing amâo jhŏng ôh jing anăn, ƀuôn sang Đêga drei. Ba ai gơ̆ hŏng klei jhŏng yơh. Arăng ngă kơ drei tui si arăng čiăng, arăng amâo mâo khăp čiăng ôh knŏng arăng dlăng. Djuê ana Yuăn, Yuăn diñu dlăng. Jing yuôm hĭn kơ djuê ana Đêga drei ti krah Tây Nguyên anei. Anei jing drei ƀuh amâo mâo mơak ôh. Jih jang klei anăn. Snăn yơh asăp kâo yăl dliê anei. Čiăng yăl dliê nanao, čiăng blŭ nanao, kyuadah dŏ sĭt, dŏ djŏ, dŏ klă. Jing klei truh sĭt kơ ƀuôn sang, kơ djuê ana Đêga drei dŏ anei yơh drei čiăng yăl dliê. Kyuadah klei truh sĭt. Grăp hruê dih mơh klei truh kơ ƀuôn sang Đêga drei amâo djŏ mrâo anei ôh. Grăp hruê, grăp hruê, grăp hruê ñu mâo lu bĭt anôk. Yuadah drei amâo dưi thâo jing. Drei amâo dưi ƀuh. Yuadah drei blŭ nao hriê hŏng ƀuôn sang jing amâo dưi kluôm ôh jing. Msĕ si ñu kăm ghă ƀuôn sang yua êbat na lu anôk klei truh jing drei. Ƀuôn mŭt hlăm sang kyâo wang mă jih.